Pamiarsa, puputnyane saluran dana penanganan isolasi saking pemerintah pusat, nenten ngawinang pemerintah kota Pemkot Denpasar ngawangdayang operasional genah isolasi terpusat. Pemkot Denpasar kantun nglanturang nganggen genah isolasi terpusat, majeng krama sane keni covid-19 tanpa gejala miwah gejala ringan. Jubir Satgas Penanganan covid-19 Denpasar Dewa Gede Rai maosang isolasi terpusat kantun kalaksanayang olih Pemkot Denpasar. Nanging isolasi terpusat puniki wantah kalaksanayang antuk selektif. Nenten makasami krama sane keni covid-19 nglaksanayang isolasi ring genah inucap. Wantah katujuang majeng ipun sane nenten sida ngamargiang isolasi mandiri ring jero. Daweg sampun puputnyane pendanaan saking pusat, Pemkot antuk mandiri kantun rajeg nglaksanayang isolasi majeng krama sane keni covid-19. Pamekas majeng pasien covid-19 antuk gejala sedang miwah berat, nenten malih nglaksanayang isolasi mandiri, nanging polih perawatan saking rumah sakit. Isolasi mandiri wantah katujuang majeng ipun sane tanpa gejala miwah gejala ringan, tur nenten muatang penanganan medis khusus. Dane maosang genah isolasi terpusat magenah ring silih tunggil hotel ring wewidangan Kota Denpasar. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.